Dipu Athletic Academy penajok penangan obi kimia tum kapatho hin ke income ka chejol tun. Ndok mokalong turis lo dah hemiam lunsing terana hin pen kang kupon. Modiamia phan korkan thila pen Mohamaya constituency atum tat chisik cedang tang. Anja CCP hin men perangke amai ke papon. Kese lam dingro da tumbentan Narendra Modi ke bang jabu thak perangke amai ke papon. Kedam tang surihin rekrinar ke baningkan Malaysia long ke padopon Asia Pacific Master Games along penangan atum nong palong tun rintisi Karibiang long apan nong minang man pilo labang so ajok sialang letum pen ke bang jilangarani labang so hin ke pareng wer thekji apan pura Dipu Athletic Academy poamen irponsi surihin rekrinar ke baningkan sang pipukela ing tipi sar sikari inghi sar Mongol sing ke atum pen amahang pathek pondo labang so long penangan ake thekiding atum rabdun lo sita koan ma kapre ke kapathuahin akirap ke long ma ke long ponpe bonta Difu Athletic Academy atum pen kacipaduk pik pen ke Japon ke mesen ajok penangan obe ke atum asam angkang la national international level along anta anong palong dun rentilo labang so academy ke non amat Karibiang long sport association atum akera pen kasa pathua klamalong sikai kita seke pipon bong nile tum ka homri da maho dang bachin dun ateng ke non amat bang pharuke thom so se atum seke en dun bong la pen penangan ahem ke loving atum ke dakamat si doko nile da pherang ke ka homri da maho Difu Athletic Academy along seke ke en bom au samara tumpen lada kacharli dun pen along kaprek kacipati dun pen nong ikelong dun ajok Arnikangsam pen lapuson se nang chethan dun rinti tang telitum arju iksina ba ketia pa yat hiti ase মানে 2 months practice কৰিছো মানে আৰু গুৱাহাটীতে মানে সিলেকশন হ'ল তাতে প্ৰেক্টিছ কৰিছো মানে বাইদেউৰ লগত কি তোমাৰ মানে কি হ'ল শিকিব পালে বা তোমাৰ মনটো কেনেকৈ আছে মেম বাইদেউৰ লগত মানে ভাল পাইছো ইয়াৰ পৰা সিলেকশন কৰিছে আৰু অংকাৰ মেমলা অল আসাম খেলিব পাইছে অসমতে জেভলিনত গ'ল্ড মেডেল আছে ব্ৰঞ্জ মিডল ব্ৰঞ্জ আগন্তুক দিনত কিবা হ'ম বুলি আশা হৈ গৈছে মানে এইম আছে নেকি কি হ'ল জেভলিন pig nangi la pencuru reta unilo alang litu pan lakuan ang ding nang kiwan का नाम और यहाँ कब से जुड़े हैं? सबसे पहले नमस्कार और मेरा नाम सोनू राजभर है और हम अभी 1 साल ही हुआ है मेरा आया हुआ यहाँ पे और मैम ने जितना सिखाया उससे तो अभी हमने बहुत इम्प्रूव किया है और मतलब 1 साल में हम जितना इम्प्रूव किए और मैम ने जितना बताया वो बहुत कुछ मैम ने सिखाया और अभी ऐसा है कि हम सिलेक्शन दिए थे ऑल कार्बियांग के लिए लेकिन उस टाइम पे थोड़ा इंजर्ड थे तो ऑल कार्बियांग के लिए नहीं सेलेक्ट हो पाए उसका दुख नहीं है लेकिन हम आगे कोशिश ज़रूर करेंगे सिलेक्शन होने की यहाँ क्या क्या सिखाया जाता है? यहाँ आपको रनिंग सिखाया जाता है जैसे कि लॉन्ग रनिंग है आपका 10 किलोमीटर 5 किलोमीटर और स्प्रिंटर है मतलब आपका रनिंग भी सिखाएंगे और फुटबॉल वो सब तो अलग है लेकिन मैम जो सिखाती है रनिंग का वो बहुत अच्छा है मतलब ऐसा बोलेंगे कि मैम से अच्छा और कोई नहीं सिखाता है अच्छा ऐसा हमको लगता है ये यहाँ मैम के साथ सीख के कुछ मेडल लाया आपने? हमने ऐसा रनिंग पे तो नहीं लाया लेकिन क्या बोले आपका कुछ टाइम पहले अभी वो हुआ था क्या संगीत नहीं क्रॉस कंट्री पे मतलब क्रॉस कंट्री पे सिलेक्शन हुए थे तो गुवाहाटी गए थे तो वहाँ कंपटीशन ज़्यादा था और अभी बोले ना अभी नया है तो थोड़ा सा नर्वस थे तो वहाँ रनिंग से पहले ही डर गए थे तो वो मैच अच्छा नहीं हुआ था लेकिन अभी आगे और अच्छा करेंगे ऐसा है कुछ बनने के लिए कुछ सोचा अभी? हाँ यहाँ सीख के सोचे मतलब 10,000 पे हमको नेशनल मेडल लाना है ऐसा सोचा मतलब अपना इवेंट में एक नेशनल मेडल चाहिए अल्लाह बेस्ट
jangmi puni phai koi ratrokar ni ada por phai kebra chitima por malom pen dong muka ga hithi pialong torisa sai campaign ke deng pon ningkan suri hini rain koi rai sirain koi rahini ningkan a farman dihina baha pen tangka sika 1.50 crore pen ke kim pon toris IPA hem kimi man ke dokar bianglong autonomous council IM lunsing teronari deng pen kang pupon la soho toris deputy director mirjeng ronghang DMB chairman beren sing teron mondola mei puporno ingtipen widesia chairman rajesh teron pen danglok ong tu man ke do BJP asongalong klembang pubang pihak ke theke ding atum ansta me chetong dunrinti labang so kang pua me long kar bianglong autonomous council IM lunsing teron pen lam theke jai pon ke non bangso toris IPA hem ke do pen kijui ke bang kelang arat la pen 15 nong mahamaya arada farman isi thedunga kenang soda barsai long pon po la pen la so hem ka duka visita me mesen pen kelang dun pa meja phan EMI hin pen ka chenri pa do pon la pen non ke bang ji jang mi poni phai inkorener ke bar ni kar bianglong along ri loring thipia long India PM Narendra Modi ke bang jelong ong dung 15 nong mahamaya MSC constituency arat ka chetong dun pejia phanta mielong chenri me mesen pen pachun pon poloni pen probin taro dong mukak pen Daniel Sontimong report Malong News. Bini laso IB kan kupon apa ni bang kelahan lo ni lihat ada kuma tahun komite chairman lo municipal board chairman lo itu soita award ta laso IB kelong lo ken itu curu itu une iam sarapan athema laso IB kelong lo aturi juma lodge kelong lo bang kelahan lo dak dok muka arat atum Bangali pencenglok Asamis atakhe itu mencenglok dia adim ave baru adim ave asila kelong lo kemi lo Asi, laso annual action plan kita impon 2021-22 1.5 crore la tangkap dan sepatang pun lo pinkang pupon kira CEM sarvan la curu rete une dalo nitum jela ani ningkit helo laso IB nang patang pi lake dok moka arat atum han anutin ata curu rete une lasinon ke bangita alangli bhan ka cerap pacitu dunji bhan nitum ka do ave soita horta alangli gelong cerap citu dun kusi nitum mathal penab lokar bianglong Modi nang kisonje Narendra Modi ke cheng sia pharman pokar bianglong ke bangje penab loring thepia long lak hososia armu anglong si Modi lam than tekang po lason si penab ame aphan a constituency tinta kachisik kachadang dode sang setang lason si Mohamaya constituency lapen korkanthi constituency atumta penab ame aphan kachisik chadang dode sang setang lason si penab ame aphan pharo abas dokmoka higher secondary school lapen Nihang Rongphar High School along Inton Pontang. Lason si Korkanthi constituency penta Suri Krep hosuse armu pacetong dunji pusi BJP Korkanthi Mondol Committee amepu doloi ingti lapen chunbang Chandra Singh ingti Dhon Singh Ronghang tum nilito pherang ke phan nang pachenido. Dong mokak pen Daniel Sontimong report Malong News. Sekilang rado ana pandame tardom pajir lo non ke do dak dong muka kalong dong muka arong supi along higher secondary along klam along sedolo penap ake hai ilitum Indian Prime Minister Narendra Modi ki bangji puthak dak Mahamaya constituency ka parlo lapen Korkanthi constituency ka parlo atum dak dok muka higher secondary along alang litum kachisik kacedang pon ilitum lang pon senang bang ilitum India Prime Minister ka Narendra Modi ji ki bangji labang so amai pilong ilitum Korkanthi constituency pen abangke 15,000 abang pubang pinilitum ke ponji pansin ilitum cisik kecedang selabang so cisik cedang along abang kenil ilitum Korkanthi Mondol Committee lapen ladak non MSC election along kitur dunjen ing ke hang tum mati tiket ke hang abang pubang pietum tu bang nerkep ando dak la se hola bang nerkep abang pubang pietum stame la ni tum Mondol Committee long nang cerap dun si ni tum claim rap la so teng basin tum cisik bon amen sini ji mantel abang nerkep atum cisik bom nang itu malang amen sini ji amen ke cengsi bang ke non la do bom abang pu akai raju tu so lo la ben Sundar Singh Kramsa ben akai Robinson Rongpi ben Asim Engleng ben akai Rijak Dera bang polo kedi Joy Singh Rongphar bang lapen Muning TV lapen Komola Teron pi bang narkep lo kedi lapen nang litum kenapa program apan gari hum ko an lo ketik tan gari ini bang ke
keceng angku bang ke bas nang piji la son si akai siam akai pen nang pacini pon sitamenon bang ke bas abang avdar lo si bas apa teng pulu tang teng cuma sot bang ke bas bang hum paru ini lapen garia susu hum paru ini lapen metang jongjung agari pen ini tum bang suri krep hola son sini tum pamilai le tamenon bang ke bas bang nang tang tenda lo si garia susu saide la sinon bang ke prai soiso tasu se choji la son ka gari ni tum dak local gari pen ke dak nang li tum la non kiduan gari ke korkanti constituency pen farman chot loma mate mahamaya constituency farman pen lo ladak nang le an bang ke korkanti constituency pan lo lake tum pen bang ko an ba chetong ji la bang so amai long penapa Penap amai long bang ke nilai tum ining ke the mate kacini teng bang ke lak pli pen lak pho armu bang ke citong bagi pesini tum sini. Jang mi puni phain koi ratrok siar ni difua mi thanga sai hemalong karbi lo charli asong lamding ro datum penta Narendra Modi ke bang je pothak therang tia mai ke phapon labang so me long mi phu thomson rong pi bidesar lai chaning leng dihen rembang long kiring tipen chenglok keong tung tiri pyak lembang atum sitami chitong du jang mi puni phain koi nar ke barni India Prime Minister Narendra Modi karbi anglong ke bang ji polong karbi lo charli asong lamding ro datum pen ke korbang thu pajir dun lo lapen labang so me athepi kaching thur monsam lapen kaching ri polam si athepi an pon lo lasi kaching thur po athepi ke ken pon ke konat pen lo la dipho malamare je pamat bot apot ke chorolo bonta lahai ke ahok pera kaching thor kali ahok pera kaching thor pulute kaddo kabe ara da phanta ami thanga keng pachar jap theknang ji lason la song trok hele ke ora song atum ari pachin runglo mepik lo bonta la an pen le karbi anglong ke monsam ke doji kali ahok pera monsam pa doji pulute bharat kachari alo along ke tok dak article 244 e mate hempre ka puthak si arbi pinang ji ajer dinglu pen karbi a khe tama kache songa hempre pachun cheti ke karbi anglong komantu neta monsam pupu ni lapen modi ke bang ahur hempre kalam ning je kang ke det polote lage rada phan ka chong thoilo lapen ke se atum ke komantu neta ning sam thek the lasi modi ke bang melong hempre ka putha ka jat pen lam the pajing je te kang nang ji posi lahaya lam the pherang ke thengno karbi lo charle song lam ding ro tum pen lam the nang che pak tang news desk report Malong news athepi pensi ni tumpini la so press meet phan ni tom bangke ning thelo Narendra Modi Prime Minister karbeng long wangji ahut ke mesen isi message wan popsin tum ning thelo poi phista pini bangke tum theklong bangke peace pen development athepi pensi alangke karbeng long wang yes nitum peace ave nitum pupe sita peace theklong bangke 6 militant groups aphan agreement that pensi peace lo ko bangalake lage peace kalilang lage nitum peace theklong lelang 6 militant groups fan surrender lo latum pan si agreement dolo tripartite dolo agreement dolo halapen si peace ke declared pute labang chok chela peace bulletin itu ajak ding klui pen article 244a kache song ajak ding klui pen karbiang long arada kemang article 244a halaso akemang chunche bulute labang ke peace kalideji athe article 244a joine si penangana risoi jangdumge risim kangtang odnang koklo non ke aholo risim kang tai cholo tema poi phisita lason thot ke ningkan ke ba phi ba ningkan pho phi lason cheman thu det tai so posi prime minister ke wang hot article 244a alam ningje te kang te mesenji posi nitum ke se pen puntung pen hinia bang ke development yes development itu theklong lo towar penana dim long diphu amalong ke towar ke mesen lo pena street lights mokha dolo solar lights mokha dolo hala medical college dolo yes hala pen ke development kalang lo development avi nitum pupe sita hala pen chot ke development kali usini tum jong tum athe development polluted pini ke medical college towar hala pen ke develop kali dei pini ke la so teng polluted lage towar ke pena hengno dat thai medical college ke dokolo keso gache langdam phanjong si tangka ave polute keso chepon sita miune dei si sustain la kirengia phan our save akim ove kimia tum phan job create pitekte job pitekte kirengia phan ini dia bangke hemprek nang pivek pu bangke alang litum paningje dikang vek nai pusi kadak lamding ro da kese pen Jamtang Abirta huta development funding je tikang lo LKT wani huta development funding je tikang lo sitame pini rong alo ili tuma development theklong luma
Ele tum ring ki jun alang ave ali ave sitame pini Narendra Modi ki wang jamen pen ke hidi alam Soviet ame pokali sima alam Soviet pen ekdam black topping sima lain loma ele tum development lasi development alam chot bang ke reli pati nang ne pu bang si neli puntu jong si hempre alam ning je tikangji lo de lage Narendra Modi chot kali majo ga lenge thea prime minister ame dak bang kam lasi neli tum kalbi Student Association Lamding Road pen bangke hempre kalam ningje tikangke pulote la so relief hanke nili tumbange oppose jong si ningje tikangji pulote la bangke welcome hanke hempre nang pivek po bangke Modi ke bang jame long rat dunang ni lapen Modi ke hempre kalam ke jai tekang ke labang some pi laga rat charia lam kan lapen Modi ke bang jame ke monsam kaching thor lapen ning sia phan pusikir lasi kwan lo monsam kwan lo kaching thor lasi lahaya lam alam theje paklang pon pen JCSP atum pherang ke amai ke pha patupong jami poni phain ko troxier ni difu press club of Karbi Anglong sai hemalong JCSP hin pen pherang ke amai ke pha patupong alang etum pen jasemet pet mai ke pha ponang kok lake non jang ming ko nar ke bar ni PM Narendra Modi Karbi Anglong nang homriji lasi lasonang ka homri hot alang article 244 e alam le kaning jeji kalia por ra tum ta kopia po lo chetong dun pokhe la sela bangso pitch and development po amai long ke ra tum chetong dun de dia chikemi po alang tum pen ningji pon unity pitch development po thepi ke en pen ra damai pi kapaman pon ke nahok ta thero dam de adhikar bi anglong along ke non puta kacharlia phan school mesen ave kachelenga phan tobar mesen ave se kachelanga hem hospital mesen kave kijuna phan ke mesen alang abisi ke onglang polote development po ke lam parlo elong habar lang chingthor chotpon ke karbi anglong chingthor erun e chingthor ji polote kado kave kidu ke lak arada tum phan choklem chodamabar sai piponangji merehing piponangji la pen kereng ji phan penang ana sona sona bar sai piponangji la batai batai CM phan wan lem det pen central minister atum han wan lem det pen ke crore currency la tangka ke bar ke development pupoma pusi JCSP hen pen BJP atum han karjumate arbok pon padu dipu pen Dharam Singh Rong report Malong News alam ke di non nating aning ang tin ke nili metang mata purun manggal non nating aning ang tin non nating ke claim kita ke Karbi atum ke hempre ke non ningkan thong kep kali non owe thong kep le deso me dalong li konania meeting along komane ang no ningje chot ke lage long li piniar nian ta council pen lo e pat dam de pin la officially ladak ko PPC kachari chaloma mo ki suma Katurama kopia thesi autonomous state ke angnan kokma lakap do kave to clean pen allo officially ke damalam arjulong le da pen theong le piniar nianta ilitum IMP to non ki kibom abang pen jenglo apranga tumjita me alang litum officially ne laso 3 autonomous district pen sige banglo la pen nitum hada ka problem ke lahelo Pulasot tok clear kopia thesi hak ke cheng men giju tok pe mesi la so alu e pak la son apan tipi pui tum arjong le penang ke than the parliament lo long sor ja bharthar lo la ningi lo la bang le lam gali konania me lo a meeting lo yong si ningi lo la le lam gali la ke bang ache pe retang do ne ke me meeting lo ke ningi bom nang pu ningi je te ada ke chok chelu kula so lam mang do la si la ke hangom manang bula ke bang hala pawar lo ngadu tung ke ninge bom bola so ke hangom non ningkan kan lo ke hangom to non wi kwan lo ke hangom bola ke to war chepe kalam nasi non ateng aning angthin la pen ke claim ke dam bulo te Karbi atum ke non owe ningkan thong kep kali non owe thong kep le hang sita la ke longli la nili pingi la bang so mai lo ninge hala ko bang hanti la dolo bota hanti avela ko bang ta ko la asba abang da aku puthot padutugo abang da la bang tharang mi baba indek mi belam kalima la pen unity polam sang tu polo unity bang nam kunal do itu Karbi lo bang ke japong ye thak tangga maha pen pide bai sakuri bakuri pen bai pen nasi Karbi khai pan ilong so khai pan bang ke pabang hulo no la pen ke ya reli bang da la BJP to bang silang cerberes lo do le japon ko rat pen ad do bang ke no ta dunai ma dunane ma hempre ka phabang popisi ki ni ma memoda pidun choti ba bahala ta ko pine pia ma bhan ko pine kapan je ka ko pine ki ki doma abema lahe pa da phak pachi ne pulote labang peace and development lapen unity bharman lang tu ke ha ba laga baseless kasi Karbi lo so bang dunane ponsi ni to ba bang pa tha chang ele company